Menjemput dulu. Selamat pagi, hari mau mewarnai dunia dan budaya kali ini, dan kukatakan, kita menjemput Putri. Putri dari Tegal Binangun. Ini sangat ekstrim jalannya. Kan? Maaf batin. Iya. Ayo, nih. Oh. Taruh depan, weh. Oh, jadilah pula kalau nonton. Oke. Dadah. Mancing apa? Mancing apa? Iya, baru mudik. Mudik Batut. Nih kau, nih kau, nih kau.